Na mwanchomo ligerali nigo ya mate yokonyora gwense na mwana wabogotwa barachitakana na batakanwa banyaka bakonyora ogosirwa korwa ase omosamalio yomo chinsemo chie ward ya bugeka ebunge ya Gitudu Chache South na sokoboli gwakanyaka bokurwegwa bali bonsi babwata konyora gwanse gosibate kwenyara banyaka bagosirwa senjera yamo gose eyende unagotumanya mulikito dipone asanya Kiriam biaman, nanti biaman, ini kira buat, tadi mau ada buat, dia namanya aku lokungkar. Iga, urusan milik kepada matala, asal ini abanyasi, loka. Chiamate wetania emeronge tato nigo chiagokere obokonyi kurwa somo Samaria. Aya maiga yabagotu nechintakana korolekana konengetwa kurwa asi chiamate chabo anene ya sevinyoro. Kucha korora banta bagatu bari batari kwenyara batari konyara gasoka kuru nyumba bachikuri mumino ne tu achira korora gari jirani yaito gange soni ojoni marita ne nkuru kwena tabusiboli ngwa rwase kinyiruke iriani mubusi naira ne iringambi yamana asenginje mwachira korora umuntu obairu kurwali ngaki ntambe ntanya kanyoro umuntu gukanka gaga komorora muno mwikiri Kona ira ni irieri kiabuga ngambi yamono asogo to inyora sekinyuri dikeiriani akere kiabuga buya atari dabangina nabagaka bagotu batari kwenya na ndabantu mbalo nabare mabumba se kinyomba tugusaba batari te bonsi abe bago ikero keko nyabanta bange bebine ne sirikali bitabanta bange munabu abagotu nabare mavu batari gutare gukwana ekerekyo ni gobono abange babeire bagotigara magega anene asokonyora obokonyi no nyenkuru ase serikali abantu abagotu bunamba gose bari baremarete abana babaja kuri kichi contract yabaye berigeri banyoro ko babarumba ariko nyara gukora mirimo korengi munatu akoregasi kurugoro gukarero yabe yarorokanire ko ba positive nande twanyorere nga kweli abantu abange machandike kinyomba murayo mteri kiabuga kwanyoire bali babwate abagotu buno mugaka kebabe oli otali gosokara mbali ikeri mbiyamana asoko monyora na abanda bangina mbali tubwate kenyoro gyeitoga kiamali babagotu batali kwenyara na ne tiro batali goikabaleta no ane suguma ya 10 nonyina bo ni gabange ba omurubiri yoiga okoboko njengoira nelingambi yamana singe mwesimiri kabuga achire gotorora orori muno mongino itomogotu gochagaiga na bande mbaroro Miyamana senjo kwa tuwali toko wani uko kuja kucha korora bangina abagotu Nah, kirimbiaman, asengencho anyero mungunto, ndona korora muntu kucha abuna mwachiri. Ikene kone kia bila siku kuriare. Umongino ama ene pitana kororu nonye. Lakini bwana ngambia mana senjo kwa tuwali tekerengeli ekega kwa nyero mongino ngomno mongino munarega tali korora munarega ga ukoreta na bakoranga nando ochira kinta koritiki tarochi umongino nabwato bale mafu yamana senjo kwa nyoiri na matu munarega tali koigwa Chiga kiboigo bono babolirie abarai wesokia na gokora magenderero uche sabana inchi obwanchire libonde botayo ibaite sumo abeta ase moika tara gakorangeria abantu mwabasera gende binyoro morigereria abantu muna bamenyeta chinka emechando nero mutaka kuyekora ikachinka chi abantu moye konye amoneke ekenyoreke kiito kiiriani gaiga mwakebwa beri etwebire ntobwate ngone stime seme tugusabasa wancha kwaye akia to saponse tonyore stime kenyoreke kekie bide mwesi migondo bese gosata na konyora kenyoreke Kuripoteri kitaseni kia uwanje kia gatembe kurega se wadi ya bogeka egotoke bunge ya Gitudu Chache South imeye kaunti ya Kisii ilitaria na igonkoro kwa Dipon Asanya.